Yn celf, rydych chi'n defnyddio'ch dychymyg, defnyddio'ch llythrennedd gweledol a defnyddio llais gwahanol i fynegi chi. Mae celf yn datblygu'r meddwl yn greadigol gan feddwl y tu allan i'r bocs, rhywbeth y gallu'r ei drosglwyddo ac yn bwysig ar draws pob pwnc yn yr ysgol. Mae celf hefyd yn gwneud i chi deimlo'n well, gall fod yn therapeutig ac gall helpu chi ganolbwyntio'r ymennydd a lleihau pryder a lefelau straen sydd wrth gwrs yn rhywbeth pwysig iawn. Mae'r cwrs celf a chrefft a dylunio safon uwch yn cynnwys 3 uned o waith dros y 2 flynedd. Yn ystod y tymor cyntaf, sef blwyddyn 12, byddwch yn dechrau gydag uned sylfaen gan ddatblygu technegau newydd ac archwilio i fewn i wahanol cyfryngau. Yna, bydd hyn yn arwain at greu eich portffolio gwaith eich hun yn seiliedig ar thema o'ch dewis, sydd wrth gwrs yn wahanol i tygau os wnaethwch chi celf yn blwyddyn 10 ac 11, oherwydd yn tygau mae'r thema'n gael rhoi i chi. Mae hyn yn rhoi ychydig bach o rhyddig i chi yn y chweched, oherwydd ydych chi'n cael defnyddio unrhyw dewis, unrhyw thema ydych chi isio, a gwch chi ddewis unrhyw thema sydd yn agos at ych chi. Yn ystod yr ail flwyddyn, sef blwyddyn 13, mae'n ofynnol i chi gwblhau 2 uned arall. Mae'r cyntaf yn seiliedig ar ymchwilio a prosiect personol, manwl, ac mae'r ail yn asesiad byrach sydd wedi osod yn allanol. Mae'r asesiad allanol yma yn asesiad sy'n cael wneud dros cyfnod o 3 diwrnod mewn ystafell dosbarth yn yr ysgol. A maen nhw'n rhoi thema neu rhyw fath o gwestiwn i chi, ac yn tyd ych chi'n gorfod wneud rhyw fath o darn terfynol ar y cwestiwn neu'r thema yna. Hefyd, yn ystod y cwrs, mae cyfleoedd i ddatblygu eich sgiliau eich gwybodaeth o'r byd celf ymhellach trwy weithgareddau allgyrsiol, gweithgareddau fel ymweliadau dydd i orielau, gweithdai celf gyda artistiaid, crefftwr a dylunwyr proffesiynol, a hefyd tripiau addysgiadol dramor i llefydd fel Barcelona a Berlin, ond wrth gwrs di hyn ddim yn gallu digwydd ar y funud oherwydd y sefyllfa da ni mewn, ond efallai gobeithio fysa ni chi wneud hyn fwy nesaf. Yn fy marn i, dwi'n hoff iawn o arlunio ac felly mae'r pwnc yn rhywbeth dwi'n mwynhau yn fawr iawn, yn enwedig o'r elfennau lle rwyf yn cael arlunio a creu llun ar gyfer darn o waith fi fy hun. Er hyn, os ydych yn siŵr eich bod eisiau dewis pynciau gyda llawer o waith cartref neu gyda llawer o waith yn gyffredinol, wedyn dwi'n meddwl ella fysa celf yn pwnc eithaf anodd i chi oherwydd fod yna llawer o waith cartref a waith yn gyffredinol gyda celf hefyd. Ond er hyn, mae'r gwaith yn ymlaciol iawn, so os ydych chi wedi dewis pwnc sydd efo llawer o waith sy'n rhoi straen i chi, fysa fo ella yn eithaf neis i gael pwnc pob dydd neu gwaith cartref ar ôl ysgol, lle ydych chi'n jyst yn cael rhoi cerddoriaeth yn eich clustiau ymlacio wrth gwneud y gwaith.